Proses pergantian termostat kulkas satu pintu. Penyebab es berlebihan, over, tujuan pergantian. Ya, pengalaman ya cukup. Kita setting lagi rapi pintunya. Modelnya beda. Dudukan saya berbeda sih ya. Ini yang asli. Ganti termostat. Tiba operator ngeblok berlebihan, over, karena berat kompresor terus nggak mati. Udah bisa dilakukan di rumah sendiri, cuma belilah termostat satu pintu ke toko spare part, biaya lebih murah dan mengeluarkan yang tidak terduga itu sendiri yang dilakukan. Sangat-sangat simpel. Ini setting luar, kalau bisa setting di sini. Karena ada panjang nanti ya. Suruh pakai sendal, Mas. Sendal.
3 kali pergantian termostat. Setting juga ini. Berbeda. Coba lampu nyala. Coba ya depan. Kita pakai nomor 3 aja cukup.